Islam lo anaknya bukan lain lo. JI kata boleh aja. Lalu eson ke. Lapen hala ke sar pune di panai pu ke ahok lo. Alam setan ini long pen ka cingbar cit ke sar ke bida singing leng kalu. Alang lihala ke sar alang di pudang ike lonon ke bangji election anta MAC tame MLA tame la sarse pula intang kring pula aho intang kring sarse de ta unasan te nangji kita ke sarse itu ke ason pen ke akahin no claim surong ta plan lang lo lagi komannya arusuk pusipur lasi sar muncul datung dia lai hui agyan du lasi ning kuali indirectly ke hala BJP atung long ake sar atung du hala tung pan tiket ipi pede dia pat nang tung ke sar ong lu puji puapa lapen alang lining ke hanga tengke aot lang no sita claim nanji risomar si pang tang rak pul lapen nili pan abang ke lake abinong ke kopia posi sar sedet ma pusi nili pan arni sihet kopiar ni majang meeting itu lah ho ala trainer cap arni non ke dam tang dua ciklo trainer cap kali bo trainer cap kali crazy arni lo ne pilone trainer cap atu mi hat lang ke ade crazy lo ne piar ni lo ne arni ke do kali ladak kali panantar bo bang eh kalau kamu mantar bo kalau Allah ke atu mi setala meeting ke do bang ne lipan le pe pase sar serek ma puni lipan ai po bang eh lage 13 lo ne 12 lo ne arni sihat lah kamat alang li ke kamat khagen ni sar serat nangi pulo yo alang li son risora bang o karjang cuman se ta bi thap nangi pulo neli ke alang li son bi dun thap se tadi ke nili ya bang ke la puyo neli ke sakur ni CM ba MLA MP minister lelong se ta son karjang phan ki bi thap bang neli claim nun de ji alang li son ke neli ke charli dun di la ke tek lor lapen ladang iso nanggar bokong butulang ke sar lo atiki ta lage asoda belu tek khelo la pule he yo tek khelo ya ta claim tek khelo kisi claim tek lang jaga ta ke thanga tek khelo ngai ke tek chekron cholo pula so putha ni juga teke kali lagi teke juga ni teke kali hing ho kali ni lagi kita belum dah top es lo lagi munit ki citang pum apansi munit tu aman pi mucadi ring ya teke aparte pun ni lagi top do lah ke ni lagi alang litum matham ni alang litum teke lo teke lagi kopi ni januar pipina ke lagi munit kali det ke lagi munit sih nangi lah lapen iso nama aku nanggar bokong tulang APHLC tungge ward commissioner dawe inuta MAC dawe EM dawe MLA dawe MP dawe kopi lo nang rathe korong aso phan to se nang kun eso na bangga abeja ta theke chua election na bang alang litum sik schedule ateng pen claim leader lo bongo sena tum phan ka pheri pen na job bongo sena tum phan our psyche pi kang tum pen na job alang litum apa dorong lo alang litum bongo sena kali pupu bok titi alang li bongo sena kopi ma nili pan arni sita na arju anjo chia kota nang li bongo sena pupu ver kopia bongo sena mati pu isa alang li CM lo lang na bongo sena kopi mata chini ne bongali atum ke pudai bongali kusi alang li pu bang bongali atum ke haurat hat pu ana ke ong dai tu menang ke bohong ge pu lagi ci bohong hingi bang ye election lo na pirem tu ke lagi ci bohong yo plot lo ala tum bang ke bang long lien na nang ci rai et lo rong kut bete ka do be dan nang ci rai rap lo non deputy chairman tu la na plan lu tu alang li tu ne bongo sena pu pima la chini ne bongo sena pu ke la ke hala bongo sena pen kari nang surrender tang atumta ili tum hanang than et lo bongo sena long ke Ohomia tado, Garo tado,
Hey kali itu lagi. Lagi sena bukan army pu, lagi non CM jod kali lah CM ke baru alang itu ke cini ingtung te. Setelah lah cini kang tung dua orang mati karbia tung ke metang hey ke cerai dia pan ke cini ingtung. Lalu sila kan cini kang tung pan sini lagi tan lo. Lagi sena pu ke army pu military pu kali lagi. Military pu abang li hile or kre military abang li pudam kali. Sena pu ke hala dictionary along tado. An army of ants. Wada ke top do. An army of ants. PM miso do pig lo. Ekdom wang pak lo miso la ke army pu pudet. Lason si pu. Lason la Bengali bongo sena atum aphan ke rabdun atum an ke bongo sena lo. Ala tu matengki. La si bongo sena je plan ngi te so oso ti itame. Sar ing kame pu ilo ke. Army ko military ko ke sar enge dulong le de chile lamang ke kacedan ni ke hilita par kapar phangya ja ko mabelo pura aphange pon pe de chike seta sena lo ke pon lage la ke rab do na tum an lo non itu Bengali Bihari tum handa papi thurdun de lo di election no Garbia tum inglo marasi thurdun chodani hala tum nang thidun de lo di ke rab dun ge mat lo lage CM matalo ini cuma iya matum talo. Amistar lah tum si tiket ke pilo. Alam itu manda bongo sena lo, la bongo sena tum di puat tengke. Nili lagi puat lilo lagi bongo sena tum di pulo lagi. Ha internet long porte no. Ha internet long tado le lagi. Nili lagi puat lang lihat booklet tado tulang. Bang. Aku evidence tu lagi. Utai bor bil ben bangan acu hasil live ke mana ni jai ke dia ko se. Ini lor lo deh ho. Itu masih bongo sena kali bubo budi. Jom siapa tu bongo sena kali ni tu ke khay pan ni tu ni khay pan jema chat chok. Ada karbia pan vote pira apa hai deh. Di jo pranga election town committee election anta itu bidasing teron pan anta bang independent pen turdo nama bidasing teron ke BJP candidate lo bang independent pen turma independent bongali Ngai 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 lo, halo bongo sena bino mati ngai kang nek tu lok lo alang litu umpan ke. Kalang lo, lasi latu umpan ke salam teki pudu, ilu tu umpan ke jangan le thang dah di ho, amane latung ke re teki lo, ake latung ke ignorant lo, lar juga tung ti, bang thane pare lame koi tung ti, lasi ladak pen ngini nali lo ngapu po, kami nili puni atung lato pokosi nili Francis sampai rita from sapi along sendiri tak tu po. Lasi nali pankar jua question ba galah do inut asiam lapen bahni MLA tu legislative long langam lo hotel atum ke law making body long se lo legislator lo bologan te lason mane third class speech puna ko ode ammo ke bangbe speech lapen thamba be ke bok thaba speech ke laposan sarafan ba kapre ke make bok ke laposan a Celon mah, nalikan puita. Nili tapudo ni tu kacelon ke pupe dia lo ali abe lagi. Nalo hai. Nali kilo bhi. Mane Arjun tum te labang soa army labang soa alam ki than aki hai tuliram rong hang CM punon aki hai bidasing lain punon alang litum kaning je alam ke Arjun tum te lapen me apor chipata min tum te Bangsua program kilang pen si kapace bohong ji alam si halada kicut lo rada phansi kicut lo lagali constitution alam aki hai tuliram ronghang nang lichini ne constitution kopi sigi pulo democracy is for the people of the people and by the people democracy aron nang li porhita Thang bagbi iti tum aki hai man peng kido aki hai sir jai kathar sir APHLC a president alangli non party along le claim chot kali alangli ke IAS retired officer nangli la chinitu aki hai tu diram longham nangli chinitu alangli ke man peng kido abang pu ahok kasong japo laban alangli deputy commissioner ta iklan pilo
lapen alangli ili tumapan study circle long study alangli pinang an also marapan lo kikhandun pere kelendun si non kilongta bang khoke non kilongta ACS exams non main exam la tum pass lo non prelim bang pass lo non main exam la tum dolang lasi alangli phanjong si nangli tum ki puji ki jongji ka sorsa ji pulunte nili nangli phan nang pudakji ake hai tuliram rongha nangli aron alo chini pamele nangli lam chedaji stame chedanon lapen rat along arjab jia prang. Self realization is the source of a better growth. Met hang ki chok che chini ha kopia pot pulotang te aron alo kachini abang atun kalidet ake hai tuliram ronghang sar punon ake hai bidasing leng punon hang bagbe ka sorsa alam ke nang itung ladake apor chi padam nang leng pusit nili bange pudakji people time and tides wait for none nang litum ilitum Karbi Anglong East West di Mahasau Inglong akai Karbi akai adet antai litum ke thirian natusi pate bobong esomarapan kam klen piji pulotang te piniar ni nang ning chirui non pusi nili nang li pan phone pen nang ke lo ake hai tuliram rong ha nang li pulo people lo nang li phone ai lo pu nili nang li pan phone ai lo ke nang li ning chirui non BJP ke lake regional party kali lake central lake national party pina ini tum inglong akhailong ke tribal area paragraph 20 long ke tribal atuma phan ansi ili tuma phan ke vote ta joglong choji paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen ke la so teng pen nang di clan goma nang di kondalo Ajit Kumar Dea phan nang li nili tum nang di phan nang pulang nang chuning rilang APS sia tem nang chuning rilang je deputy chairman deputy chairman ke piri lakang so Ajit Kumar Devan ke piri ku setame nangli kachini nedet penajo nangli pegdalo piniarni longli kapa virgin len pata bangakhai phamlo sigiti piniarni kato kawe kisum ke boy ithi ke jam lakato kawe nangli lang pamiloma nangli deputy commission deputy chairman pe danai ke ake hai ala tiket tapi pe danai ke kopi polo alang Tuhan Pawan Kumara Tuhan takipi kosan se nangli ki puhai lo ate ke kopi ha ate ke Kesar lo tamte asuta avelo ngrong sarme po lake ke jong tamke ilitum asar khansi lake ki pudam lo bor sitame la puson kali aprangsi nili pudam ji bangke nangli Charlie abang aron alo bang nang li Charlie tha aron kensi itu masar ke radapan ake hajai ka sar ke radapan aron alo sigetan six schedule to the Constitution of India aron ateng kensi rat along ke dam rat along ke thandam alang li panjong si Karbi Anglong East West di Mahasau arat manghubong lang flote wir rap klung antalo itu adet ke lasi lapuson kali ke jong ke chokche ka chepakeng acceptance abang si nangji lasi lada ka ni mantu po nalilong ako non sarong dam po la so official ni long mantu po lasi lada comment ang pidundo lasi alang tumpen comment itum lada karjuat yang metum lamboy kipi ponji pasada chu ningria pon apon lasi itethi niwe sedame lamboy pipon sarang pa pipon dia pupusi ngelihin pen chuning report ban enjoy pon laslada jasmer soceng henta constituency men sina chuning ridun alangli akha rahuling jai lasi alangli pen lada karjulam thegla sonalo nile tum soceng henta hawar nogao pen ahoy pinangan nogao nang par dulu laso puthak tim Karbi Anglong atum amek nang janglung klip di lasi tim Karbi Anglong nang likana kasi poroka ya tuliram lo ha tim Karbi Anglong di lasi 11 lo 26 atim tu budi MSC ke 26 lo a player satum lasi nang itu a player satum kopi a player satum lo nono mangke lada komen mangke lo bang border encroachment bang nang pet lok lo
Laborda nang pet ko al manang pet hang ta hada ka humri dam abe kusi ladak raul injai pen nah dak nang tan bon ame nang jangan di puna sopo tan nang lagi Nogam district na tuladi Nogam district pen jokhala bandha na tu salona na tu lapen ke inglong sarpo na tu lapen ke u jokhala bandha ki koi golaghat na tu pen kilometer in koi thom kep anang lut at le bang akhe tum ke chia tu lake itum CMEM MLA minister tum ta MP tum ta do clip lake thang da pudun hai hede lan cho takadila Piyush Hazarika ke hai lapen Himanta Biswa Sarma ke hai chief minister ke hai panta karbi atum traditional customary law ten pen patta kachipi tang along lesi alang litum hala ke lang lesi hala so patta ang cancel lapsi non ke chia tu chief minister pusita lapen ke Piyush Hazarika ke hai pusita latum da ke chia sai selo Piyush Hazarika ke hai bang ke aprang apu sarani ke karbi mene ke lang ta karbi nak roha pen pojo latum ka convert du latum lo la kacinia teng ke sitanon ke chia chaplang nun dia tu ante hala tum hange pinan ni ante karbi tum long leke la anta pudun de la pen ke akapre ka khe tum ta long le nang chirai pik lo la anta thang da pudun de la si mo pen ajhak du na pudun lo ili tum manzi atike akesar lo ku ame thang bang ke la ke atike risu lage la si hala sonte tonte phata junep dun lo la pen ke ako ha election hota alang litum si yong he munit tumhan ke theng ke chok klem lo alang li si abinong ke ateke alang li ke teke akesa kali ateke risola alang li ke APHL si tuman lo sa jaya ka thar ma sai pulo BJP tum CM lo diwan chok alang li pen alang ni warring oversight and retired ang epet alang ni do de sang se earning wang ta alang ni rat atung alang ni phan ke ilitum lahay kilong nang gitan chinglok lahay talitum avedalo development ge wokak keron chot kali miten latuma phan hangpo phapo la son kali aron alang si akihay jai katharsar party president APSLC ki kiduk kapan tak kita lapuson kita hendak atau makan kita nanti tum sining ciru nanti ame thang paisa be le claim li le government paisa be claim le lage ni tum da lage government a scheme lai hui ke lasi lage mo ni tum le haider sita lage claim po la se claim thui la no la lage pupo lige 5000 da pipe de jimo ni dang le ji lage la pen apo ha dum na YouTube la korkan thielong APHL si tum ahok dun ma pul la ka ahok kalino lage BJP ne kapachu be du ne lage ke bongo sena te pula de ko pua CEM ko pua MLA le lu malata na alang litum da theklong everyone ta identity card na identity card la pen hala korkan thielong BJP tu ignore lang lo ke kata ini tu makan APSLC pansi APSLC tu nge cobai prik rada pan ka cobai dam lok pusi nang ikoi kalang lah tu ke sai se tum lo ke lage kita dia na ne ko body BJP tu masa ka dia je depo ache balang litum they give and take agreement along ta la block 1 block 2 area ta than pet si pirun det no ha Meghalaya phan Gurpu Parlin parlo anke lan cho tagalila rat atum BJP atum thake kai ke se tam dilu athema alang litum la BJP atum hello yo long recap ta karbiang long recap ta ke che atum hancho jor det atum lu la pen non ne non ta block 1 block 2 ne thata pi det atum lu kapasi chok kape thek atum lu la tum hello la so BJP itu la tu liram rong hang tang ho bija singing leng ta ho man ni ho ren sing alang litum phandek kai keseta dia je lu la tu ke
Tanang di pan ke ansi arborita malong ta nang di ahok alam di tan dun ta nang di pan ke Nijeri tanalong presalong bang ohomia reporter arjulo nantung give and take agreement na puta kopilo I think ki po amat la CM kapo chu beidun nitum thak na ting ki po be ke thak dun lo ka ting ki ke hong ilu boda ke PIL ta di tum ni chun et ke di PIL ta tum hai et no nitum election hai helang seta korna long nitum hai et no aron na kan hai da thasam de nitum alot asilam et kuno anke paragraph 2 pialam the pe no la ke ro dam ke poi jonos alang litum ke hala ilitum lam than ahok lam than lo rat atum nang chi ni dun lo inut arjulong de ha che thang che tuma bang ke regional party si pathe nang ji regional party si tum pe highway nang ji athe ma telangana ke disar ala da ke bang national party bang chi resign ko bang ke